sıkıntılar yaşıyorum boğazımla ilgili, genizimle ilgili diye. Şaşırtıcı bir şekilde endoskopide bir bulgu var, onu göstereyim şimdi size. Yaslayın başınızı arkaya. Çıkar bakın birinizi dışarı. Şimdi 70 derece endoskopla baktığımızda bizim için en önemli yer dil kökü. Dil kökünün sağlıklı olması lazım. Eğilin bakalım. Bakın hastamızın dil kökü lenfoid dokusu o kadar hipertrofik ki o yüzden horlama ve uyku apnesi var. Yani kiloyla alakalı değil, morfolojik yapısıyla alakalı. O yüzden tedavi protokolü bir anda değişiyor.